Narcis je osoba koja je cijeli život gradila fasadu savršenstva, kontrole i superiornosti nad svima oko sebe. On vjeruje da je nedodirljiv, da ga niko ne može povrijediti i da je uvijek 2 koraka ispred svih koji pokušaju stati mu na put. Ali istina je da narcis ima slabe tačke koje, kada ih poznajete, možete iskoristiti da srušite cijelu njegovu konstrukciju za samo nekoliko minuta. Danas ćemo proći kroz 4 psihološka načina koja će vam pomoći da slomite narcisa i vratite sebi moć koju vam je oduzeo. Prvi psihološki način je tehnika ogledala, koja narcisa dovodi do ivice jer ga tjera da vidi sebe onakvog kakav zaista jeste. Narcis ne podnosi kada mu neko pokaže ogledalo u kojem se vidi njegova prava slika, bez filtera i bez uljepšavanja. Ova tehnika funkcioniše tako što vi mirno i bez emocija opisujete njegovo ponašanje bez optužbi, vrijeđanja ili bilo kakve drame. Recimo da vam narcis govori kako ste vi krivi za sve probleme u vezi, kako ste vi ti koji uvijek griješite. Vi mu, mirnim glasom i sa potpunim smirenjem, kažete nešto poput primjećujem da govoriš da sam ja kriv za sve, i to mi je zanimljivo za čuti. Ne branite se, ne napadate, samo opisujete ono što se dešava kao neutralni posmatrač situacije. Ovo ga potpuno izbacuje iz takta, jer on očekuje vašu reakciju, vaše suze, vaš bijes ili vaše isprike. Kada dobije samo mirnu konstataciju svog ponašanja, on ne zna kako da nastavi igru koju je započeo. Vi ste mu uzeli sav materijal sa kojim je planirao raditi i on ostaje prazan i zbunjen pred vama. Drugi psihološki način je korištenje ravnodušnosti kao oružja koje narcis ne može pobijediti ni sa jednom svojom taktikom. Narcis se hrani vašim emocijama, vašom pažnjom i vašom energijom koju mu dajete svaki put kada reagujete. Kada postanete potpuno ravnodušni prema njemu, vi mu oduzimate izvor hrane od kojeg zavisi njegov ego. Ravnodušnost ne znači da se pravite da vam nije stalo, jer narcis će osjetiti ako glumite i iskoristiti to protiv vas. Ravnodušnost znači da vam zaista prestane biti važno šta on misli, govori ili radi, jer ste shvatili da to nema nikakve veze sa vama. Ova promjena dolazi iznutra i kada je postignete, narcis će je osjetiti u svakom vašem pogledu, svakoj vašoj riječi i svakom vašem postupku. Kada narcis priča o sebi, o svojim uspjesima, o tome kako je on najbolji u svemu, vi slušate sa blagim osmijehom i bez ikakvog interesa. Ne komentirate, ne divite se, ne pitate dodatna pitanja, samo klimnete glavom i promijenite temu na nešto potpuno obično. Ovo ga razara iznutra, jer on živi za divljenje koje vi odbijate da mu date bez obzira šta uradi. Treći psihološki način je postavljanje čvrstih granica i dosljedno pridržavanje tih granica bez izuzetaka i popuštanja. Narcis je navikao da vaše granice nisu stvarne, da može proći kroz njih kada god poželi i da vi uvijek na kraju popustite. Kada mu pokažete da su vaše granice od čelika, da nema prolaska i da nema pregovaranja, on počinje gubiti kontrolu. Granica mora biti jasna, konkretna i bez prostora za tumačenje ili manipulaciju sa njegove strane. Umjesto da kažete ne sviđa mi se kada vičeš, što ostavlja prostor za raspravu, kažete kada počneš vikati, ja izlazim iz prostorije. I onda to uradite svaki put, bez izuzetka, bez objašnjavanja i bez davanja druge šanse u tom trenutku. Narcis će testirati vaše granice više puta, pojačati pritisak i pokušati sve što može da vas slomi i natjera da popustite. Ali svaki put kada ostanete dosljedni, vi mu pokazujete da više nema moći nad vama kao što je imao prije. On počinje shvatati da ste se promijenili i da stare taktike više ne funkcionišu na vas koliko god se trudio. Četvrti psihološki način je upotreba tišine i pauza u komunikaciji koje narcisa dovode do ludila i frustracije. Narcis očekuje brze odgovore, hitne reakcije i stalnu dostupnost od vas kada god mu treba vaša pažnja.
Kada vi počnete odgovarati sporo, kada pravite duge pauze prije odgovora i kada niste uvijek dostupni, on gubi kontrolu nad dinamikom. Ovo ne znači da ignorirate narcisa potpuno, jer to može eskalirati situaciju na načine koji vama ne odgovaraju. Ovo znači da vi kontrolišete tempo komunikacije, da vi birate kada ćete odgovoriti i da on mora čekati vas. Ta promjena u dinamici moći ga izluđuje, jer on nije navikao da čeka bilo koga, posebno ne vas. Kada vam postavi pitanje, sačekajte nekoliko sekundi prije nego što odgovorite, čak i ako znate odgovor odmah. Kada vam pošalje poruku, ne odgovarajte istog trenutka, već sačekajte sat ili dva prije nego što pogledate šta je napisao. Ova tišina ga tjera da razmišlja o vama, da se pita šta radite i da gubi onu sigurnost koju je imao da vas ima u šaci. Ovdje se krije nešto važno što morate razumjeti prije nego počnete primjenjivati ove tehnike u praksi. Ove tehnike nisu osveta, nisu igra i nisu pokušaj da povrijedite narcisa onako kako je on povrijedio vas godinama. Ove tehnike su samo odbrana, način da zaštitite sebe, svoju energiju i svoje mentalno zdravlje od osobe koja ih ugrožava. Narcis će reagovati na ove tehnike i te reakcije mogu biti intenzivne, nepredvidive i ponekad zastrašujuće za vas. On može postati agresivniji, može pokušati nove taktike manipulacije ili može glumiti žrtvu pred svima koje poznajete. Budite spremni na to, ostanite mirni i ne dozvolite da vas njegova reakcija vrati na stare obrasce ponašanja. Postoji razlog zašto ove tehnike funkcionišu i taj razlog leži u samoj prirodi narcisoidnog poremećaja ličnosti. Narcis ima izuzetno krhko pravo samopouzdanje, koje sakriva iza fasade grandioznosti i superiornosti nad drugima. Kada mu oduzmete kontrolu, pažnju i emocionalne reakcije, ta fasada počinje pucati i on se suočava sa prazninom. Ta praznina je nešto od čega narcis bježi cijeli život i nešto što ne zna kako da podnese kada se pojavi. On je naučio da tu prazninu puni tuđim emocijama, tuđim divljenjem i tuđom energijom koja ga održava. Kada vi to prestanete davati, on mora ili pronaći novi izvor, ili se suočiti sa sobom, što je za njega najgora opcija. Evo nešto što morate zapamtiti dok primjenjujete ove tehnike u svom svakodnevnom životu sa narcisom. Vi ne možete promijeniti narcisa, ne možete ga izliječiti i ne možete ga natjerati da postane normalna osoba koja vas poštuje. Jedino što možete je zaštititi sebe, postaviti granice i odlučiti koliko ste spremni tolerisati u tom odnosu. Ove tehnike vam pomažu da preživite dok ste u odnosu sa narcisom, ali dugoročno rješenje je često potpuno udaljavanje od njega. Ako imate mogućnost da prekinete kontakt, to je najbolja stvar koju možete uraditi za sebe i svoje mentalno zdravlje. Ako nemate tu mogućnost zbog djece, posla ili drugih okolnosti, ove tehnike će vam pomoći da očuvate sebe. Na kraju, najvažnija stvar koju trebate znati je da vi imate moć koju ste mislili da nemate u odnosu sa ovom osobom. Vi možete slomiti narcisovu kontrolu nad vama, možete vratiti sebi dostojanstvo i možete živjeti život u kojem on ne određuje vaše emocije. To zahtijeva rad, dosljednost i hrabrost, ali vi ste sposobni za to i zaslužujete mir koji dolazi na kraju. Ako vam je ovaj video dao snagu i znanje koje trebate da se zaštitite, lajkujte ga i podijelite sa nekim ko prolazi kroz isto. Potpišite se na kanal jer zajedno gradimo zajednicu koja uči prepoznavati manipulaciju i braniti se od nje svaki dan. Hvala vam što ste bili tu do kraja, vi ste jači nego što mislite i vidimo se u sljedećem videu.